Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Федераци хыснинчен шалу тӳлеме 305 миллион тенкӗ ҫитнӗ. Укҫана тӑватӑ министерствӑна пайласа парӗҫ. Раштавӑн 27-мӗшӗнчен шкулсенче ача сасси илтӗнме чарӑнать. Вӗренекенсем хӗллехи канӑва кӑҫал маларах каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ачасен ӗмӗчӗ пурнӑҫланать. «Хрусталь пушмак» юмаха 500 ача курса киленчӗ. Шалу тӳлеме тата 305 миллион тенкӗ Чӑваш Енӗн нухрат федераци хыснинчен ҫитнӗ. Укҫана тӑватӑ министерствӑна пайласа парӗҫ, ытларах пайне вӗрентекенсем илӗҫ. Вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, ӗҫ тата культура министерствисем. Хушма укҫана 39 пин ҫын илмелле. Шалу вӗсен 30 пин ытларах пулмалла. Ҫулталӑкне ӳсӗм 10 процент. Иртнӗ 11 уйӑхра районпа хуласен тупӑшӗ те 19 процента яхӑн пысӑкрах. Ӳсӗм 25 муниципалитетра пулнине палӑртмалла. Чи пысӑкки Ҫӗмӗрле районӗн 66 процент, чи пӗчӗкки Улатӑрсен 6 процента яхӑн. Ҫӗмӗрле хули вара 2 процент сахалтарах тупӑш илнӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Шӑмӑршӑсем, Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисем хыснари укҫа-тенкӗне палӑртнинчен ытларах тӑкакланӑ. Ҫакна шута илсе республикӑри резерв фондӗнчен муниципалитетсене тата 300 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Нухрата вырӑнти вӗренӳ, культура, спорт аталанӑвне тӑкакламалла. 2021 ҫулта районпа хуласене пӗтӗмӗшле 1 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку иртнӗ ҫулпа танлаштарсан 350 миллион тенкӗ ытларах. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ те тимлӗхре. У нас есть достаточно важная программа. Ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетес программа республикӑра лайӑх пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫулта, Олег Алексеевич, эсир йышӑннипе тӗрев пайне 40 процента ҫитернӗ. 2019 тата 2020 ҫулсенче 443 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, 2021 ҫулта кӑна 750 миллион тенкӗ палӑртнӑ. Хамӑр ҫине илнӗ тивӗҫсене туллин пурнӑҫлама тата 409 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Малтан тата халь уйӑрнӑ укҫа 1 миллиард та 160 миллион тенкӗ. Ҫакӑ 1468 техника туянма май парать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Кӑҫал вӗренекенсем канма яланхилле уйӑх вӗҫӗнче мар, кӑшт маларах каяҫҫӗ. Ҫитес тунтикунран раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен Чӑваш Республикинче хӗллехи каникул пуҫланать. Кун пирки паян влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Каникула иртерех кайнин сӑлтавӗ чир-чӗр. Чӑваш Енри пӗр шкул тата 51 класс кӑшӑллӑ вирус тата 90 класс грипп алхаснипе карантинра. Канӑва иртерех ямаллин сӑлтавӗ ҫакӑнта. Ларури тепӗр ҫивӗч ыйту – хаксем ӳсни. Вӗсем республикӑра кӑна мар, ҫӗршывӗпех хӑпараҫҫӗ. Чӑваш Енре хаксем 8 процента яхӑн ӳснӗ. Ытларах кӳрсе килекен таварсем хакланнӑ. Ҫапах та регионта кӑларакан апат-ҫимӗҫ хакӗ те ӳснине палӑртмалла. На что больше всего мы отмечаем подорожание, вот так называемый борщевой набор. Куллен кирлӗ ҫимӗҫсем чылай хакланнине палӑртатпӑр. Купӑста икӗ хут, кишӗр, ҫӗрулми, сухан хакӗсем 40% ӳснӗ. Аш-какай та хакланнӑ. Сӑмахран, чӑх какайӗн хакӗ ӳснӗ. Ку комбикорм 25% хакланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем ӳсни, кӗркунне тухӑҫ сахал пухса илни тата ытти сӑлтав хака хӑпартаҫҫӗ. Ӳсӗме чарас тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланать. Тӗслӗхрен, ҫӑкӑр-булкӑна илме май пултӑр тесе ҫӑнӑх авӑртакансене хыснаран хушма тӗрев пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта вӗрентекенсем ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме, хӑйсен ӗҫӗнче ҫӗнӗ хатӗрсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче лаборатори уҫӑлнӑ май ҫак майсем тата та ытларах пулӗҫ. Мӗне вӗрентеҫҫӗ-ха кунта студентсене? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Студентсем лекцири тата кӗнекери терминсене малтан хут ҫинче кӑна курнӑ пулсан, халӗ вӗсене ӗҫре те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем пулӑшнипе яшсемпе хӗрсем электротехника тытӑмӗнчи ӑслайсене ӑша хываҫҫӗ. Кроме того, что у тебя есть хорошая теоретическая практика. Пирӗн лайӑх теори практики пур. Ӑна халӗ ӗҫре те курма пултаратпӑр. Урӑхла каласан, предприятисенче тата станцисенче мӗнле ӗҫленине те хамӑр куҫпа куратпӑр. Пӗлӳ ҫуртӗнчи лаборатори ыттисенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Ҫак пысӑк шкафсемпе оборудованисене промышленноҫ тата энергетика предприятийӗсенче усӑ кураҫҫӗ те. Елена Захарова Мускаври аслӑ шкулта бакалавр дипломӗллӗ пулнӑ. Магистр пӗлӗвне вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче илет. Вӗреннӗ вӑхӑтрах республикӑри пӗр предприятире ӗҫлет. Пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра професси алла илни ӑста специалистсене хатӗрлеме май парать те. Кунашкал лабораторисем аслӑ шкулта йӗркелени ҫулсерен ҫӗр-ҫӗр хатӗр специалист кӑларма пулӑшать. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енри предприятисем ҫӗнӗлле ӗҫленӗ май унта калӑплакан продукцие туянакансен шучӗ те ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри заводсем тӗнче шайӗнчи предприятисемпе тупӑшса ӗҫленине пысӑка хурса хакларӗ. Чи кирли вара малашне аталанма майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пурӗ 11 лаборатори. Вӗсенче электротехника кластерӗсемпе пӗрле уҫнӑ та. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Павел Эритков. Тавах сире хаклӑ тухтӑрсем акци республикӑра малалла пырать. Шур халатлӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Республикӑри усламҫӑсемпе предприятисем медицина ӗҫченӗсен пурнӑҫне кӑшт та пулин пылаклатасшӑн. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсем валли ятарлӑ парне хатӗрлерӗҫ. Пандеми тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене хисеплемеллине аса илтерчӗ. Ахальтен мар кӑшӑллӑ вируспа чирлесе сывалнисем вӗсене асамҫӑсемпе танлаштараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсене кӑшт та пулин хавхалантарас тесе республикӑра тӗрлӗ акци ирттереҫҫӗ. Хальхинче 17 пине яхӑн курупка канихвет Чӑваш Енри сыватмӑшсене ӑсатрӗҫ. Ыр юхӑма хутшӑнакансенчен пӗри – республикӑри АБС электропӗрлешӳ. Но наше сегодняшнее спасибо, оно другое, оно теплое, оно искреннее. Пирӗн паянхи тав сӑмахӗ урӑхла. Вӑл ӑшӑ, таса кӑмӑлпа, вӑл пылак. Эпӗ питӗ хавас пирӗн АБС Электро пӗрлешӳн ыр кӑмӑллӑх фончӗ ҫак акцире хутшӑнма пултарнӑшӑн. Тав сӑмахӗ кашни тухтӑра, медсестрана, санитаркӑна, кашни медицина центрне ҫитӗ. Ҫак пылак парне чун-чӗререн каланӑ тав сӑмахӗ вӑл хӗрлӗ зонӑра ӗҫлекен тухтӑрсене, дежурствӑра ӗҫлекенсене те пулӑшӗ. Смена хыҫҫӑн тӑхтав пулнӑ чухне конфетсемпе чай ӗҫсе вӗсен пурнӑҫне кӑшт та пулин пылаклатма пултаратпӑр. Ҫӗр-ҫӗр ҫын пурнӑҫне упраса хӑварассишӗн ӗҫлекен шур халатлисен паттӑрла ӗҫне нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Тухтӑрсене пулӑшас тесен пиртен кашни хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ ыркӑмӑллӑх юхӑмне хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Пархатарлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлсан та унӑн ячӗ халӑхра ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнать. Шупашкарта паллӑ ӑсчаха, профессора, педагога, политикӑра чылай ҫул ӗҫленӗ Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен ассамблейине йӗркеленӗ Лев Куракова асӑнса мемориал хӑми уҫрӗҫ. Хумхануллӑ самантра унӑн кун-ҫулӗпе мӑнаҫлӑ ӗҫӗсене тепӗр хутчен аса илчӗҫ. Лев Пантелеймонович Кураков ячӗ чӑваш халӑхӗшӗн самай паллӑ. Чылай ҫул экономист, ӑсчах, политика деятелӗ пулса тӑрӑшнипе пӗрлех вӑл Чӑваш Республикинчи аслӑ пӗлӳ ҫулне пуҫараканӗ пулнӑ. Унӑн ырӑ ӗҫӗ паян та халӑх асӗнче. Вӑл йӗркеленӗ ҫулпала халӗ пин-пин ҫын ҫирӗп утать, ҫитӗнӳсем тӑвать. Ҫакна Лев Куракова халалласа асӑну хӑмине уҫнӑ самантра та ҫирӗплетрӗҫ. Унта пухӑннисем аса илӳ авӑрне путнӑ май паллӑ академик кун-ҫулӗ ҫинчен ӳкернӗ фильма пӑхса киленчӗҫ. Ӗмӗр иртет, кун юлать, ыр ҫын вилет, ят юлать. Ҫавӑнпа та унӑн чунӗ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Василий Дворников. Раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗ хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен кунӗ. Сыхлӑха тимлекенсем професси уявне ӑмӑртура паллӑ турӗҫ. Ҫамрӑксемпе ветерансем тӗл перессипе тупӑшрӗҫ. Тӗл пеме ҫивӗч куҫ кӑна мар, ӑсталӑх та кирлӗ. Хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнче кашни ӗҫлекен хӗҫ-пӑшала аван пӗлет. Пистолет вӗсемшӗн юлташ та, тус та. Ӑмӑртӑва патшалӑх хӑрушсӑрлӑхӗн генерал-майорне Вячеслав Тихонова халалланӑ. Вӑл Ҫӗмӗрле районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралнӑ. Ачаранпах ӗҫе пикеннӗ, вӗренме юратнӑ. Салтак хыҫҫӑн хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӗҫтешӗсем халӗ те ӑна ырӑпа аса илеҫҫӗ. Эпир унпа 20 ҫул ытла ӗҫлерӗмӗр пӗрле. Тесен вӑл мана, ман атте питӗ пурнӑҫран ир карӗ. Вӑл ман аттене, наверное, ман атте пек пулса карӗ ӗнтӗ вӑл. Питӗ пулӑшать, Мӗншӗн тесен ун Михаил Архипович валли урӑх ҫыннӑн хуйи пулман. Вӑл пӗтӗм ҫынсене патне пӗр пек. 90-мӗш ҫулсенче Вячеслав Тихонов Чӑваш Республикин хӑрушсӑрлӑх министерствине ертсе пынӑ. Хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗн аталанӑвне вӑл пысӑк тӳпе хывнӑ. Пурнӑҫа, ҫӗршыва юрататчӗ, яланах ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулса, палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Вячеслав Тихонов пуриншӗн те тӗслӗх, ҫамрӑксемшӗн те, аслисемшӗн те. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Артемьева, Георгий Кривошеин. Ҫитӗннисемпе пӗрле залра ачасем те. Пурте хавхаланса алӑ ҫупаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах хӗрачасемпе арҫын ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ «Хрусталь пушмак» хатӗрленӗ. Спектакле районсемпе хуласенчен ҫитнӗ 500 ытла ача киленсе пӑхрӗ. Чунтан ӗмӗтленни пурнӑҫланатех. Принцӑм, эсир вара мӗн пирки ӗмӗтленетӗр? Кӗлпике чӗвӗл-чӗвӗл калаҫать. Ҫавӑнтах вӑл юрӑ та шӑрантарма манмасть. Ҫакӑ принц кӑмӑлне тата та ҫӗклет. Залра ларакансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупаҫҫӗ. Вӗсемшӗн те ҫакӑ чӑн-чӑн асамлӑх-ҫке. Ӗмӗтленӗр. Эпир вара сирӗн шухӑш-кӑмӑлӑра пурнӑҫлама тӑрӑшӑпӑр. Ачасене уявпа саламлама килнӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пухӑннисене яланах шанчӑкпа пурӑнма каларӗ. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич республикӑра йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене тимлӗх уйӑрни пирки те асӑнса хӑварчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Енри нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьере 5000 ытла ача валли 70 яхӑн уяв хатӗрлеҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, Шупашкарти театрсенче иртекен Ҫӗнӗ ҫул каҫӗсенче 1400 ача юмах-спектакль курма пултарать. Паллах, Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ Хӗл Мучи кучченеҫӗсӗр иртмест. Хальхинче шурсухалтан пылак ҫимӗҫе 9000 яхӑн ача тивӗҫӗ. Килте ун пеккисем кураймастпӑр эпир. Кунта ҫынна килсе мӗне юмахри пек хамӑра туйрӑм. Пӗрремӗш хут ачапа тем более. Кӑмӑлсем Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ҫӗкленчӗҫ. Урӑхла хамӑра туятпӑр мӗнме. Кунта мӗне те Илемлетнӗ хитре елкӑна хатӗрле-мӗнӗпе чунсем савӑнчӗҫ. Атьсене чӗнсе илсе юмах кӑтартни. Ялта ун пеккине кураймастпӑр эпир. Ҫав килӗшрӗ. «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци вара тӑлӑхсене пулӑшмалла. Ӑна пула республикӑра 200 ача ӗмӗтленнӗ парнеллӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Егорова, Павел Иритков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.